كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا، واجعلنا للمتقين إماما. Так, точно вай мичахь сецира аьлла суьда. كذلك долуш, и дийш дийцар. Цигахь сецира, цигахь дийши вай? 102. Карийна массарна, Юсуф? Хьайоьшу вай тӀаккха. أستعيذ بالله. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Иштта АллахӀа разъяснять до, билгалдо шайн аяташ, аша ойла йийр яцара те аьлла. Аша ойла йийр яцара те аьлла. أي مثل هذا البيان الواضح. ХӀара ясный йолу разъясненех терра, في هذا المثل البديع المحكم. ХӀокху хаза хилла долу притчехь, хӀокху хаза хилла долу масалехь санна, мухькам боху, чӀогӀа боху ду шуна сецна гӀерта аьлла. يبين الله لكم, АллахӀа билгалдо шуна, أمور الدين, кхидолу динехь долу хӀуманаш, لتتفكروا, аша ойла ярхьама, وتتدبروا فيها, то же самое, аша ойла ярхьама боху ду шуна, وتعملوا بموجبها. Цо де бохуш долу хӀуманца аша Ӏамал ярхьама. موجب боху, то, что требуется, боху ду шуна. قال الحسن البصري, Хьасан аль-Басрис баха: هذا مثل, хӀара масал ду, قل والله من يعقله. ХӀара масал ду, ма кӀезиг бу-кх, валлахӀи, цуьнан ойла еш верг мел кӀезиг бу-кх баха. قل, кӀезиг хилла. شيخ كبير, то есть ву къена стаг ву, ضعف جسمه, шен дегӀ гӀелделла, وكثر ولده, шен бераш дукха хилла, وصبيانه, то же самое цхьаъ ду шуна. أحوج ما كان إلى جنته، أحوج ما كان إلى جنته. Уггар чӀогӀа шен саддана хьашт волу хан ю и баха. Шен уггар саддана хьашт волуш хан тӀекхаьчна ву иза, بستانه، جنته боху ду, بستانه، فجاءها الإعصار, тӀаккха цуьнан ураган тӀееи, فيه النار, чохь цӀе йолуш, فأحرقها, тӀаккха цо иза сад ягай баха. То есть иза ша, иза масала дерг хьаьлла гӀо, тӀаккха цунах муха кхета веза баха. وإن أحدكم, баккъала каждыйниг, шух каждыйнига, والله, баккъала, أفقر ما يكون إلى عمله. ТӀех чӀогӀа шен Ӏамалан хьашт хир ма ву, أفقر боху, хьашт хир ву боху ду шуна. إذا انقطعت عنه الدنيا, дуьне шех дӀахаьддачул тӀаьхьа. Дуьне шех дӀахаьддачул тӀаьхьа, ша веллачул тӀаьхьа. То есть, хьан дуьнен тӀехь ахь йина йолу Ӏамал, хьо вала ма велла, дӀайолуш елахь нагахь санна, тӀаккха боккха пай уггар хьуна оьшу хан ю хьо веллачул тӀаьхьа. То есть, ахь еш ерг Делан дуьхьа ца хиллехь, или Делан дуьхьа йинахь, йогӀийнахь ахь Ӏамал, иштта вариант хилахь, хьуна уггар чӀогӀа оьшучу хенахь дӀаер ю хьайн боху ду. Хир яц хьайн. وروى البخاري عن ابن عباس. Бухарис дийцина хьадис ду Ибн Ӏаббасегара, أن عمر رضي الله عنه قال يوما لأصحاب النبي عليه الصلاة والسلام. Цхьана дийнахьа шен элчан асхьабашка цо элира: فيم ترون هذه الآية نزلت؟ Шуна стенна хьокъехь доссина ду аьлла хетара аят, элира цо, فيم боху, فيما боху санна ду шуна. أيود أحدكم أن تكون له جنة бохуш долу аят стенна хьокъехь доссина ду аьлла хета шуна аьлла хаьттира цо. قالوا, цара элира: الله أعلم, АллахӀана дика хаьа, элира цара баха. فغضب عمر فقال, Ӏумаре дог деа цо элира: قولوا نعلم أو لا نعلم, шайна хаьа ала или ца хаьа ала. الله أعلم, понятно, шайна хаьа или ца хаьа ала, шуна хаьа, хьо шу ша, иштта дог деа хилла цунна. فقال ابن عباس, Ибн Ӏаббаса элира: في نفسي منها شيء يا أمير المؤمنين. Суна сан кийрахь цхьа хӀума ду-кх, то есть цхьа хӀума ду, цхьа хӀума хаьа суна цунах лаьцна, хӀай бусалбачу нехан паччахь, аьлла цо. فقال عمر, Ӏумара элира: يا ابن أخي, хӀай сан вешин кӀант, иштта олуш ду шуна, вешин кӀант ву боху дац. قل ولا تحقر نفسك. Хьаала, хьо кӀезиг ма хета. То есть хьо цхьа жима ву алий, Ӏад ца Ӏаш, хьан ала жима хилла и царна юкъахь. فقال ابن عباس, Ибн Ӏаббаса элира: ضربت مثلا لعمل. То есть хӀара масал далош яийтина притча ю хӀара. То есть хӀара аят масал далош далийна ду لعمل, то есть стен масал ду, цхьа Ӏамал юьйцуш. قال عمر: أي عمل, хӀун Ӏамал ю иза? قال, цо элира, Ибн Ӏаббаса элира: لرجل غني يعمل بطاعة الله. То есть богатый волчу стагана далийна масал ду иза, АллахӀа бохург деш. ثم بعث الله له الشيطان, юха АллахӀа шайтӀа тӀехвоьду цунна, فعمل بالمعاصي, къинош лето воло иза, حتى أغرق أعماله, шен ерриг Ӏамалш цо яйа йойуш. Ерриг Ӏамалш цо яйа йойуш, то есть цхьана диканна сагӀа делла хир ву иза, я кхидерг дина хир ду цо, шайтӀа тӀехвоьду, дерриг ша динарг дойу цо. Уггар шена оьшучунна тӀехь хила ца хуьлу цунна, веллачул тӀаьхьа. Цунах ца кхетта, объяснить дийр ду шуна вай. Ну, кхин хала дац шуна цигахь. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, أنفقوا من طيبات ما كسبتم, шаьш доккхуш долу хӀуманах цӀенниг дӀало сагӀина. ومما أخرجنا لكم من الأرض, дуьнен чуьра латта бохург ас шуна арадаьккхина долу хӀуманах дӀало, любой хӀума латта тӀера хьалайолуш йолу мел йолу хӀума, цунах дӀало. То есть шаьш ахча а доккхуш, болх беш доккхучунна дӀало, кхин йолу хьалайолуш йолу хӀума юй шайна йолуш, цунах дӀало бохург ду иза. أي أنفقوا من المال الحلال الطيب. СагӀина дӀало даьхнинах, хьанал долу, дика долу даьхнинах дӀало, الذي كسبتموه بجهدكم, шаьш къахьоьгуш доккхуш дерг ду иза. وأنفقوا من المال الجيد, дикачун, дика хӀума дуй аша доккхуш долу, цунах диканиг дӀало, الذي أخرجناه لكم من الأرض, аса шуна латта чуьра хьаладаьккхина долу, من أنواع الحبوب والثمار, разные зернашший, кхидолу стоьмашах. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون. تيمم бохург ният ма де, цхьанна тӀе ма дерза бохург ду шуна. ولا تيمموا الخبيث, аша боьха долу хӀума, хаза доцуш долу, цӀена доцуш долу хӀуманна ойла тӀе ма яхийта сагӀина дӀалур дара алий. То есть хьайн уггар вон даьхни дӀа ма ло бохург ду иза. منه تنفقون, то есть цунах сагӀина дӀа а луш, и хӀума цунна ният шайн дага ма даийта бохург ду иза. ولستم بآخذيه, шу дац и хьаоьцур дерш боху, بآخذين, آخذين тӀе ду шуна. ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. Аша шаьш ша ма дац шайна делча хьаоьцур, إلا أن تغمضوا فيه, ши бӀаьрг охьатаӀийна бен, то есть кӀезиг хеташ иза. Ца дезачунна хьаоьцур ду-кх аша эчахь шайна делча боху, тӀаккха кхечарна ма ло и бохург ду иза. أي ولا تقصدوا إلى الرديء الخسيس. КӀезиг, охьатаьӀна долу, боьха долу хӀуманна ният шайн ма хилийта, дӀадалийта, то есть сагӀина лур дара алий, цу тӀе ма дерза бохург ду иза. فتتصدقوا منه، فتتصدقوا منه, тӀаккха цунах аша сагӀа а луш, цунна тӀе ма дерза. والحال, хьал муха ду шуна аьлча, أنكم لا تقبلونه, аша шаьш къобал дийр дац иза, لو أعطيتموه, шуна делча, لو أعطيتموه мажхӀулехь ду шуна, шуна делча, إلا إذا تساهلتم وأغمضتم فيه البصر. إلا إذا تساهلتم бохург ду шуна и кӀезиг хеташ бен, шайн бӀаьргаш охьатаӀош бен, иза хьолехь бен, аша шаьш хьаоьцур долуш хӀума ма дац и боху. تساهل бохург ду, кӀезиг бен яххача, тӀаккха юкъахула шайн тӀаккха хьаоьцу аса, иштта бен аша хьаоьцур долуш долу хӀума. فكيف تتصدقون بما تكرهونه لأنفسكم؟ Аша тӀаккха муха лур ду сагӀина хӀума дӀа, шуна шайна ца дезаш долу хӀума аша муха лур ду тӀаккха боху? واعلموا أن الله غني حميد, шуна дӀахаийла АллахӀ шорта вайош вуй, حميد, похвально, массара хьоьстуш, хьеставеш вуй, бохург ду шуна иза. أي أيقنوا أن الله غني عن إنفاقكم. Шуна дӀахаийла АллахӀ хӀума оьшуш воций, АллахӀ богатый вуй, عن إنفاقكم, аша луш долу сагӀанах, цунна оьшуш доций иза. مستحق, заслуживать деш вуй, للحمد على نعمه وإحسانه. Ша хьестар заслуживать деш вуй, ша луш долу ниӀматаш бахьана долуш, кхидолу диканаш бахьана долуш. الشيطان يعدكم، الشيطان يعدكم الفقر. ШайтӀано шуна обещать до къела, къела дагчу тосу цо шуна боху. ويأمركم بالفحشاء, вон хӀума де олу цо боху. والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. АллахӀа шуна обещать деш дерг шегара гечдар ду, шегара кхидолу диканиг ду, милость. والله واسع عليم, АллахӀ шорто йолуш ву, массо а хӀума чулоцуш ву, عليم, массо а хӀума хууш ву. لما رغب تعالى في الإنفاق, АллахӀа вайна само яйтинчул тӀаьхьа, сагӀа далар тӀехь. حذر المؤمنين من وسوسة الشيطان. Бусалба нах предостеречь бина цо шайтӀанийн васвасех, الذي يريد أن يمنع من من فعل الخير بوسوسته. И шайтӀа ду иза лаьаш дерг юхатоха, дикачу хӀума, дика хӀума дарехь юхатоха лаьаш дерг ду и шен васвасашца. أي الشيطان يخوفكم من الفقر. ШайтӀано шу кхерадо иза къеланах, إذا تصدقتم, аша сагӀина хӀума елча. ويأمركم بالبخل, цо шуна омар до писалца, то есть хӀума цхьанне ма ло бохуш долу хӀума дуй, жадностьций шуна омар до цо, وعدم الإنفاق, тӀаккха сагӀина хӀума ма ло бохуш, иштта омарш до цо боху. والله جل وعلا يعدكم على إنفاقكم في سبيله بالمغفرة لذنوبكم. АллахӀа шуна обещать до, аша шен некъахь сагӀина хӀума елча, гечдарца шу къиношна. وبالإخلاف عليكم, шуна юха кхин хӀума дуьхьал лур ду аьлла обещать до цо, فيما أنفقتموه, то есть аша дӀаделла долу хӀуманна дуьхьал. كقوله سبحانه, АллахӀа кхечу меттехь ма-аллара: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. Аша цхьа хӀума лахь Делан некъахь, فهو يخلفه, АллахӀа юхахӀоттор ду, то есть цунна метта кхин хӀума лур ду шуна, кхин гӀоле долуш. والله واسع الفضل, шен дикалла шорта йолуш ву АллахӀ. عليم, хууш ву иза, بمن يستحق الأجر والثناء, цунна хаьа, мила ву заслуживать деш шена мела, ша хьаста заслуживать деш мила ву хаьа цунна. ВаргӀу майда. يؤتي الحكمة من يشاء. Хьикмат, мудрость шена лаьачунна ло АллахӀа. ومن يؤت الحكمة, шена мудрость елларг мила валахь, فقد أوتي خيرا كثيرا, дуккха диканиг ду-кх цунна делла боху. أي يهب جل وعلا, АллахӀа ло, العلم النافع, пайде долу Ӏилма, والفهم السليم, нийса хила болу кхетам, والسداد في العمل, Ӏамалехь йолуш йолу нийсо ло АллахӀа, لمن شاء من عباده, шен лайшах шена лаьачунна. ومن أعطي الحكمة والفقه في أمور الدين, хьикмат шена делларг мила валахь, динехь долу хӀуманашах кхетам шена белларг мила валахь, فقد أعطي الخير الكثير, дуккха диканиг делла цунна боху. وما يذكر إلا أولو الألباب, хьехаме ца хуьлу хьекъале дайш бен. يذكر, تذكر тӀера ю шуна. تذكر, хьехаме ца хуьлу, ойла ца йо хьекъале дайш бен. أي وما يتعظ بأمثال القرآن, Къуръан чохь долу масалшах хьехам ца хуьлу, إلا أصحاب العقول النيرة, нуре долу шен хьекъалш долу нехий бен. Хьехам царна бен ца хуьлу. الخالصة. То есть цӀена долу боху ду шуна, цӀена долу, нуьре долу хьекъалш долу деш бен хьехаме хуьлуш бац боху ду иза. قال لقمان لابنه. Лукъман, вай цо, Лукъман сурат, и ву шуна кхуьйсуш верг. Цо аьлла шен кӀентега: يا بني, хӀай сан кӀант боху ду шуна, يا بني, جالس العلماء, Ӏеламчу нахаца хиъ Ӏе, واسمع كلام الحكماء, мудрый болчу нахе къамеле ладогӀа. فإن الله تعالى يحيي القلب الميت, АллахӀа баккъала дендо делла долу дог, بنور الحكمة, хьикматан нуьрца, мудростин нуьрца дендо цо, كما تحيا الأرض الميتة, или ميتة, делла долу латта дендаларх терра, بوابل المطر, чӀогӀа хила долу догӀанца иза дендаларх терра. أخرجه الطبراني, ТӀабаранис дийцина хьадис ду, дастарна ду дац, суна ца хаьа шуна иза. وما أنفقتم من نفقة, аша цхьа сагӀина цхьа хӀума лахь, أو نذرتم من نذر, я цхьа назар аша дахь, назар бохург ду, обет ю, я хӀара дийр ду аса аьлла, шайна цхьа хӀума аша тӀелацахь, дика хӀума ду иза. فإن الله يعلمه, АллахӀана хууш ду и боху. وما للظالمين من أنصار, зулам нахана гӀо дан стаг хир вац къематдийнахь. أي وما بذلتم أيها المؤمنون من مال في سبيل الله, аша дӀалахь, хӀай бусалба нах, цхьана шайн даьхни Делан некъахь, أو نذرتم من فعل خير وطاعة, дика хӀума дан аша я цхьа обет лахь, فإن الله تعالى سيجازيكم عليه, АллахӀо дикачу агӀор бекхам бийр бу шуна цунна дуьхьал боху, ولا يضيع عند الله منه شيء, цхьа хӀума дойур дац иза хӀуманах АллахӀан гергахь, то есть къематдийнахь. وليس لمن منع الزكاة, дац шуна закат ца деллачун, أو صرف المال في معاصي الله, АллахӀ реза воцчу хӀуманна агӀор шен даьхни дахийтинчун дац шуна, вац шуна, من ينقذهم ويخلصهم من عذاب الله, Делан Ӏазапах и кӀелхьарвоккхур волуш хӀума дац шуна цунна боху. وفيه وعيد شديد لكل ظالم, хӀокху чохь чӀогӀа хилла йолу угроза ю массо а зуламхочун. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، فنعما هي. Аша шаьш луш долу сагӀа гучудаккхахь, нахана луш гахь, فنعما هي, дика ду и боху ду шуна. فنعم боху дара, да и боху ду шуна, فنعما боху ду шуна. Иза словарь чохь лелош дац, نعم боху дара, ма дика ду и. И боху ду шуна, فنعما هي боху, ма дика ду и боху ду иза. وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. Ну, нагахь санна аша и скрыть дахь, къечу нахана дӀалахь, иза кхин гӀоле ду шуна боху, гойтуш лучул а. Ну, цигахь разные моменташ хьоле хьаьжжина ду. أي إن تظهروا صدقاتكم, нагахь санна аша шайн сагӀанаш гайтахь, فنعم هذا الشيء الذي تفعلونه, ма хаза хӀума ду кхара аша деш дерг боху. إن لم يكن فيه رياء ولا سمعة, нагахь санна цу чохь рияъ дацахь. سمعة, رياء гар, цхьана гар ду, سمعة цхьана хазар ду, и хӀумаш доцуш аша деш далахь. وإن تعطوها خفية للفقراء, нагахь санна аша и лахь скрытно къечу нахана, فهو أفضل لكم, и кхин гӀоле ду шуна, لأن الإخفاء أبعد عن الرياء, хӀунда аьлча и скрыть дар более гена ду рияъан боху. ويكفر عنكم من سيئاتكم, АллахӀа тӀаккха шуна гечдийр ду шун къинош. والله بما تعملون خبير, АллахӀ аша деш дерг хууш ву. يكفر боху къиношна гечдар ду шуна, такфир дар дац шуна. أي ويزيل عنكم سيئ أعمالكم, АллахӀа шун вон Ӏамалш дӀайохур ю. ويغفر لكم ذنوبكم, шун къиношна гечдийр ду. وهو سبحانه مطلع على أعمالكم, АллахӀ хууш ву шун Ӏамалш, йовзуш ву иза, يعلم ما تسرونه وما تعلنون، ما تسرون وما تعلنون, аша скрывать деш дерг, аша гойтуш дерг массо а хууш ву АллахӀ. وفي الآية ترغيب في إخفاء الإنفاق. ХӀокху аятехь вай само елийтар ду, вайна дезадалийтар, вайна хазадар ду хӀокху аятехь, في إخفاء الإنفاق. То есть сагӀана хӀума ялар скрыть дар дуй, иза вайна цу тӀе побуждение ю хӀокху аятехь боху. ليبق العمل, Ӏамал йисархьама, خالصا لوجه الله, АллахӀ дуьхьа цӀена. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. Хьуна тӀехь дац хьуна уьш нисбар, амма АллахӀо нисво шен лаьарг. أي ليس عليك يا محمد هداية هداية البشر، هداية البشر. Хьуна тӀехь дац хьуна адамаш нисдар, وإنما عليك الإرشاد. Хьуна тӀехь дерг уьш нийса некъ гайтар ду царна боху. Иршад, нийса некъ тӀе гайтар. Нисвар АллахӀехь ду. والله يهدي من شاء من عباده. АллахӀо нисво шен лаьарг шен лайшах إلى الدين الحق. Нийса долу дин тӀе, دين الإسلام, ислам дин ду иза. Так. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم. Аша цхьа диканиг сагӀана далахь, فلأنفسكم, шун шайна ду шуна и боху. وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. Аша лур дац шуна цхьа а хӀума АллахӀ дуьхьа, АллахӀ юьхь дуьхьа бен. ХӀокхахь и прямое предложение ю, цхьа приказ хӀума доцуш. ХӀокхахь муха ду, дала йиш яц шуна, дала мегаш дац шуна боху санна маьӀна ду шуна хӀокхахь. وما تنفقوا من خير, аша цхьа диканиг хӀуъа далахь, цхьа хӀума далахь, يوف إليكم, وفى дийр ду шуна. Шуна юха цуьнан сполна дуьхьал хӀума лур ду АллахӀа, يوف إليكم мажхӀулехь ду шуна, وأنتم لا تظلمون, шуна зулам хир дац боху. Хьакхаьчча дезарг хьакхочур ду шуна кхин сов йоккхуш. وما تبذلونه من مال, аша дӀалуш долу даьхни, تحسنون به إلى الفقراء, къечу нахана диканиг деш иза даьхница. فنفعه, и цуьнан болу пайда, аша деш долу хӀуманна болу пайда, عائد إليكم, шуна юхадоьрзур болуш бу. لا ينتفع به غيركم, шух воцчу кхечо цунах пайда а оьцур бац, шуна бу и берг пайда. فلا تمنوا على الفقراء بما بذلتم. Ма де тӀех, тӀех ма детта къечу нахана аша делла долу хӀума тӀех ма детта боху. وينبغي أن يكون غرضكم, хила езаш ю шун цел, رضوان الله, АллахӀ резавар. لا الشهرة والرياء. لا الشهرة والرياء, то есть нахала валар деза дезаш вац хьо, я рияъан хила дезаш дац хьо и боху. Шамил, ва алейкум салам. Ваха, я бистхуьлуш ду вай. وكل ما تنفقونه في سبيل الله, аша дӀалуш долу хӀума Делан некъахь дерриге, يعوض لكم, يعوض لكم, шуна юхадерзор ду, ثوابه, цуьнан мел шуна юхаберзор бу, أضعافا مضاعفة, дуккха совдаьккхина, дуккха совдаьккхина юхадерзор ду шуна боху. ولا تنقصون منه شيئا يوم القيامة, шух хӀумма шуна эшор дац цунах къематдийнахь. ХӀумма шуна эшор дац АллахӀа къематдийнахь. Хьанна луш ду иза? للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله. Къечу нахана луш ду иза, أحصروا, сецина болу Делан некъахь, то есть тӀом беш сецинарш бу уьш джихадехь. لا يستطيعون ضربا في الأرض. Ницкъ кхочуш бац уьш хӀокху дуьнен тӀехь дӀасабовла, тӀемехь болуш, ضرب боху, дӀасаволавалар ду шуна хӀокхахь. يحسبهم الجاهل, джахил боху ду, уьш ца бовзуш болу нах, уьш джахил вац шуна хӀокху вуьшиг. Уьш нах ца бовзуш болчу нахана хета, أغنياء من التعفف, богатый нах хета уьш царна, من التعفف, церан сдержанность бахьана долуш, то есть сагӀа доьхуш ца лела и нах. أي اجعلوا ما تنفقونه للفقراء. Аша шаьш луш долу хӀума къечу нахана дӀало. الذين أحصرهم وأقعدهم الجهاد في سبيل الله. Уьш бу уьш шаьш сецийнарш, шаьш охьахийжийнарш джихадо Делан некъахь, то есть болх бан йиш йоцуш бу уьш. То есть охьахийжина уьш джихадо, عن السفر في الأرض. ХӀокху дуьнен тӀехь кхин йолу торговля елахь, кхин йолу елахь, поездкашах сацийна уьш, للتجارة والكسب. Торговля елахь, я цхьа кхин ахча даккха варианташ уьш цунах совцийна уьш боху. فهم أشد الناس, уьш бу уггар чӀогӀанаш, استحقاقا للصدقة, шен сагӀа дахарехь уггар чӀогӀанаш бу уьш боху. يظنهم الذي لا يعرف حقيقة أمرهم, церан бакъдолуш долу хьал ца довзуш волчунна хета, أنهم أغنياء موسرون, уьш дуккха ахча долуш нах бу моьтту царна боху, موسرون. من شدة تعففهم عن السؤال, тӀех чӀогӀа уьш ларлуш болу дела, сагӀана хӀума ехарх тӀех чӀогӀа уьш ларлуш болу дела. تعرفهم بسيماهم, хьуна бовзар бу хьуна уьш шайн знакашца боху, шайн билгалонашца. لا يسألون الناس إلحافا. Шаьш хӀума йоьхуш, кхин вариант ца хилла йоьхуш хилча, لا يسألون الناس إلحافا. إلحافا бохург ду настойчиво дуй, лахьара тӀаьхьара ца волуш, и хӀума ца леладо цара боху. وما تنفقوا من خير, аша цхьа диканиг муьлхха делахь дӀалахь, فإن الله به عليم, АллахӀана хууш ду иза. وما تنفقون, хӀунда дац бохуш дерг вай цхьа хьалха объяснять дина хӀума ду шуна кху وما бохург, если бохург санна маьӀна доккхуш иштта деш ду кхахь. ТӀаккха وإن аьлча تنفقوا аьлла хила дийш ма дарий вай, иштта маьӀна ду шуна кхахь дерг. Юххе шу ца кхетахь объяснять дийр ду вай, пока хан ца йой вай цунах. أي تعرفهم أيها المخاطب. ХӀай, ладугӀуш верг, хьуна уьш бовзар бу хьуна, بعلامتهم, шайн билгалонца. من التواضع, хӀун билгало ю иза? ОхьатаӀар, тавадуӀ, скромность ю. وأثر الجهد الذي يعلوهم. Къахьегаран асар шайн тӀехь хиларца, царна тӀехула йолуш йолу, царна тӀехь гуш йолу и цу хӀуманца гур ду хьуна боху. وهم مع ذلك, тем не менее, уьш, لا يسألون الناس شيئا, адамашкара хӀума йоьхуш бац уьш, وإن سألوا, шаьш ехахь, للحاجة والاضطرار, по необходимости, хьажат хилла цара яхча, لم يلحوا في السؤال, настойчивость и проявлять ца йо цара шаьш хӀума йохучу хенахь. وما أنفقتموه, аша луш долу хӀума хӀуъа далахь, في وجوه الخير, дикачу хӀуманна агӀо, فإن الله يجازيكم عليه أفضل الجزاء, АллахӀа бекхам бийр бу шуна диканиг, أفضل الجزاء, тӀех чӀогӀа хила болу бекхамца. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار, шайн даьхнаш дӀалуш болу нах, дийнахь, буса, سرا وعلانية, скрытно или явно, فلهم أجرهم, царна шайн мела хир бу, عند ربهم, АллахӀегахь, ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون, кхерам хир бац царна къематдийнахь, я сагатдеш хир бац уьш. أي هؤلاء المحسنون الأتقياء, хӀара диканиг деш болу нах, хӀара Делах кхоьруш болу нах, أتقياء, такъий тӀе ду шуна. الذين ينفقون في سبيل الله, Делан некъахь даьхни дӀалуш болу нах, في جميع الأوقات, массо а хенахь, من ليل أو نهار, дийнахь, буса, وفي جميع الأحوال, массо а хьолашкахь, من سر وجهر, скрытно или явно, لهم ثوابهم العظيم عند رب العزة والجلال, боккха хила болу шайн мела хир бу царна АллахӀегахь. ولا خوف عليهم يوم القيامة, къематдийнахь кхерам хир бац царна тӀехь, ولا هم يحزنون على ما فاتهم في الدنيا, дуьненахь шайн дӀадаьлла долу хӀуманна сагатдеш хир бац уьш. Соци бахьара? Четвёртый новая страница. Ю? ДаккхӀа жимма со доӀа вай. Мегаш дуй? Кхаа декъе юкъаш ю вай, сацеш дӀа вай.